Hmaisabik ah vauruang zun thil a ṭuantu pawl cun zan tin, zing tin, sun tin a zo lawng si loin nan neihmi sumpai tete nan thawh hi dothlennak a feh vivo thei ding ih sun tin, zan tin, nitin te pawisa thawhtu pawl ka lo upat hai. Ka lo upat ngaingai. Kannih cu ziang a va si le tla, kan pumpek aw zo ziang kan tong le tla, kan ram hrangah tin kan pumpek aw zo. Nain ramdang, ram thumnak, ram leng um mipi nan duh le cu dai ten nan um thei. Nitin cawl lo ih hna nan ṭuan nan ngahmi pawisa nitin hi dothlennak hi ṭawhlan hi hrangah nan sumpai neihmi pawl nan pek ringring hi ka lo upat zet, ka lo uar zet. Nanmah um lo sehla hi ṭawhlan hi a feh thei pei maw? A feh thei ding ka zum lo. Ziangahtile ruat sal hnik uhla, Kawlram sungah, ram sungah milian taktak tampi an um. Ei thei nung thei tampi an um. Zohman nih hi ṭawhlan hi an si unsa nawn lo kan ti le ka rel sual thei men, a tam sawn nih an si unsa nawn lo. Ziangvek buai le tla poi tinak thinlung an nei nawn lo. An hrangah Kawl ṭong in cu an ni chawng a sa chawng ding lawng an zoh thlang. Khami ah ramleng um mipi nan theitawk nan suah. Ka lungawi zet. Ka lungawi zet. A tak ih va dotu thawn nan danglam lo. Cuvekin tuah kan fehpi rero. Ralkap thuṭhimnak ah ralkap 100 kan nei le meithal a ṭul, cerek zendawng a ṭul, uniform a ṭul, ei in a ṭul. Tuvek fur caan ah sinsin cu hramlak ah harsa zetin cangval lakah kan um. Kha pawl hmuahhmuah a ṭulmi hmuahhmuah kha pawisa thotho si. Kan Chin mipi ah a khun vek hei ko hnik sehla ziangtluk in an phun an zai ding. A khun ko zohman an um hrih lo ti le ka rel sual thei men. Ih ramleng ih panhpunak, ṭanpinak pawisa in kan feh vivo mi si. A bik takin Vaurawng Chinlung Media khami hrang ih theitawk suah pawl an si. Thil dang peng le tlang, myone, CDF pawl a dang tein fund hawlnak an nei nain Chinland cozah le tu ih ralkap Chinland cozah thuai ih CNA plus CDF pawl kha pawl cangvainak ding ih theitawk ih sumpai hawl ih hna ṭuan ringring mi Vaurawng nan parah tla upatnak ka lo pek. Aw, Thlantlang, kan ṭheh zik thlang, a rei nawn lo, kan ṭheh zik thlang, a rei nawn lo ding. Hmun thum ah lawng an tang thlang. Henry Van Thio, Pu, kan duh Tamra Pu Henry Van Thio in tla an suahtak zo, hmun thum ah lawng an tang thlang. Kan neh zik thlang. A nehnak ding, a donak ding lawng si lo. Chin mipi pumpi nih Thlantlang a ding suak salnak dingah theitawp kan suah sal ding uh. Thlantlang myo hi a ding sal ding, mipi kut ah kan pek sal ding. Thlantlang mipi pawl a rei hlanah nan tlung thei ding. Tlung lawng si loin Thlantlang myo pial le thu ṭhawng ih hrangah tla theitawp kan suah ding. Thlantlang kan ṭheh le a cem lo ding, a ra vivo ding. Hi ṭhalpau dothlennak Nui U Tawlai hi a feh cak tuk. A feh cak tuk. Hmun dangah tun Mataya an ṭhuat rero. Manli PDF pawl nih le TNLA le an ṭuanpi pawl nih hinah Lashu pitat ting dingin an ṭhuat rero, a zate zikten lakthlang khualeng lam i ralkap umnak hmun pawl kha an ṭhuat rero. A Lashu miu cun ngah zo, Mukuk mipi kut ah thleng zo. Cuvekin KIA nih Bamaw an ṭhuat ve rero ko, Bamaw miu. Cuvekin kannih Thlantlang kan ṭhuat rero lai. A rei hlanah a zaten kan lak ding. Mipi tla nehnak kan co tam le mipi kha kan dai ṭheu. A cem hrih lo, a feh vivo lai ding. Kawlram pumpi sin Min Aung Hlaing le ralkap a zung cawpi phawi ding kha kan ṭuan si. Hrekkhat cu an khua an ram ah ral um nawn lo ruangah ral nei nawn lo vekin an um ṭheu. Cun Nui U Tawlai hi a feh cak tuk. A tuan ah Kawl ralkap nih tuah ngam lo ziang hman kan nei lo. Ralthuam nei lo mipi nan ralṭha le ra suak uh tiin meithal in an hro, an that, an kap, khua an khang, inn an khang, duhduh in. Khami ihsin a rak thawk i Kuali le gas, PT thawn, marble thawn kapmi gas meithal, air gun, lai meithal, zunphir, zunmal khami ihsin a rak thawk vivo i tuni kan thleng. Khanah lai ah mipi ziang hman siar lo, Kawl ralhrang, Kawl uico, ralkap uico pawl. Tuni tu tikcu caan ah letnet aku in a nai in cin PDF, CDF pawl nih tiah an thleng zo. Cozah pakhat ralkap nih letnet aku in a nai in cin ti vek san a thleng thlang. Cuvekin hi ṭhalpau dothlennak ah a phuaisi dangdang a tuan ah media ah a rel cakcak, media ah a au cakcak kha sinak nei vek ah an cang. A rei vivo i a tak i hnaṭuan le ṭuan lo a lang vivo thlang. Mi nih ral an donak ah ralkap pahnih thum te maw, pakhat hrawng maw, pahnih hrawng maw an va thla i kha ral do awknak a sisin tu hnak i tuan i kanmah do ti vek i media i a thlah cakcak pawl kha tu cu lamzin sirah an thleng vivo zo. Online i ral do men kha a ngah nawn lo, a tak i ral do le do lo a ra lang vivo thlang. Media i au cakcak kha sinak nei an si nawn lo. Tusan cu IT san si, mithiam tampi an um thlang. A tak i do le do lo cu tu ah a tak in a lang vivo thlang i a tuan lam i media i ral do tam bik le media i a cak bik pawl kha tu cu zin sirah an thleng thlang, sapi sayu ṭawlai i a ngah nawn lo. Cuvekin a ra vivo, a feh cak tuk. Chinland cozah, Chin Brotherhood ah tla kan rel ding. Chin Brotherhood nih tuni tiangah policy an neimi ausuahpi ding pakhat hman an nei hrih lo. Policy nei lo a phuaisi an si. Chinland Council, Chinland cozah nih policy lawng si lo, 2023 kiakal ah phuaisi pum a chi khan upri tiangin a nei i kha vekin a fehpi. Cuvekin mitui ka rel vekmi kha online parah lawng ral do men in a ngah nawn lo. A tuan lam i online i a au cakcak sinak nei vek kha zin sirah an thleng zo. A feh cak tuk. Step by step te punghman te feh rero mi nih kha sin ni ah a ngah vivo. Cu vekin, ziang vekin tla thuphan le thuphan online ah aupi rero le tla anmah at cilmi, a ri i ri cilmi ti lo ni zohman nih an zum nawn lo. Media i au rero, media i cak rero vek kha a zumtu miatkan, sunglungkan kan ti pei cu Kawl ṭong kan sang ding i, an ziang tuah pohpoh thuphan si le tla aupi pawl nih lawng an zum i, mipi nih an zum nawn lo, mipi bum thei si nawn lo, mipi hi mi aa an si nawn lo. Ne Win san, Than Shwe san, Thein Sein san vekin mipi kha miatsi peih na peih an si nawn lo, an fim thlang, bum awk thei si nawn lo. Cu vekin ziang tlukin tla kan pu Pu Zing Cung, kan chairman Pu Zing Cung ihsin thokin mi zo paoh keimah tiangin kan thurelmi video edit tuah, phiathngiat kat tuah, ṭongsualmi, lu i hrik hawl i hawl i ṭongsual pangmi bawh i thuphan i thehdarh reromi kha a zumtu cu a rit i rit cilmi mi aa pawl nih lawng an zum, mipi nih an thei tuk thlang. Mipi nih an thei tuk thlang. Cu vekin Chin Brotherhood nih anmah thazaang in Chin ram sungah, Kawlram sungah khui sakhan pakhat te hman an lak hrih lo. Khui sakhan pakhat te hman anmah an lak hrih lo. Cuti vekin tuni tiangah ziang policy hman an nei hrih lo. An policy ausuahpi ding pakhat hman an nei hrih lo. Hi Nui U Ṭawla i ṭhalpau dothlennak hi a feh cak tuk thlang, a feh cak tuk. Dawi man a ṭul. Lihlaing parah, sapi sayu, media parah lawngin thil a ngah nawn lo ti kha mipi nih kan thei, kan fiangte kan thei fiang vivo. Mipi tla sim ṭul lo, mipi bum thei an si nawn lo. Cu vekin hi Thantlang donak ah tla siseh, a pehsal vivo dingmi, kan fehsal vivo dingmi hrangah mipi nih nan theihtawk nan rak suah ding, kannih nih kan theihtawk kan suah ve ding, mai kan feh vivo ding. Chinland cozah a feh reromi hi uibo men in a ding lo ding. Uibo men in a ding lo ding. A dung ihsin au rero men in a ding lo ding, a feh vivo ding. Khami hrangah sumpai tampi a ṭul. Mipi thotho nan poimawh. Mipi nei lo cozah Min Aung Hlaing a ding suak thei lo vekin media le online parah thuphan le thuphan rel rawh i mipi nei cuang lomi ziang a phoisi hman a ding suak cuang lo ding. Thuhman a suak vivo ding. Thuhman a ding suak ding. Thuhman a ding suak ding. Ziahtile tuni tusan ah kan ṭuanmi, kan relmi, kan tuahmi pawl hmuahhmuah hi tamain kan ngan rero si ti kha kan thei fiang a ṭul. Tamain kan ngan rero. A ra sal dingmi kanmah thlah pawl, a ra sal dingmi kan miuset pawl nih an ra zir le dingmi thil kan ṭuan rero a si ti kha zopoh nih kan thei a ṭul. Thuphan i puh awk rero kha ṭangkainak, santlainak a nei lo. Chin ram sungah a rei hlanah Kawl ralhrang kan dawi suak ṭheh thei ding ti kha ka sim thei tawk, a voikhatnak ka sim thei tawk sisehla ka lungawi. Thu a than reromi le wara phian reromi pawl thuphan an rel i a reltu nih an zum lala ṭheu cu a buaithlak nasa. A zumtu minung an um lo tikah amah a reltu lila nih kha an zum lala i an relmi kha thudik an ruat lala ṭheu. Kha kha minung um dan si. Minung um dan si. Ziahtile a hlanah kan Hualngo ram ah Satawm khua ah sia pahnih firmi a rak um dah. Kha kha, khami sia pahnih an fir zan kha Victoria meeting ka tlung lam tuvek fur caan si, ruah a tam tuk i kan kem tlungnak lamzin a min ruangah ka tlung thei cuang lo, kiangkap khuate pawl ka tlawng ding ka ti, Saṭawm khua ka riak zan si. Ka riak zan ih thil thleng si. Saṭawm khua khan thinheng nasa ih zianghman ka rel hrih lo. Ka na ziang si le tla nan mipi ngaidam in dilsak aw an ti ruangah a thaizing Doikhel khua ka riak kha ka kir sal ih Saṭawm mipi ka ko ih ziang si le tla nan ṭhokhan maw ṭhokhan lo maw mipi ralkap an si. Mipi ralkap an si. Curuangah ei ding nan pek lo ih ei ding an nei lo minung an si ve hnuhnu cu ei ding nan pek lo ruangah ei ding an nei lo ih an that si mai. A fir ah tla nan ruat ding si lo. Mi nih ṭha tein ngaidam an lo dil le nan ngaidam ding. Ngaidam an lo dil lo hman le khakha thil thinheng lam in lak hlah uh. Nan khua kiangkap ah an um hnuhnu cu zo ralkap tla si le, zo ralkap tla an si le, nan bawm lo le mipi ralkap an si, zo nih a cawm ding tiin khuaupa le an ṭhalai khuahruaitu pawl kha ṭha ten ka sim ih an ngaidam awk, an ngaidam awk ve ten kha thuphan an rel lala ih Hualngo minung 3000 hman kim lo nih cuti khati an ti fir lo ah an suah awk sal. A cip a ciar ih kan rel le a ṭha lo. Hi vek ih thuphan rel rero hi remawknak a suak dah lo. Thuhman thudik ka rel le remawk duh lo ah in rel lala. Ka thurelmi pohpoh hi video edit, phiathngiat kat, ṭongsual, minung kan si, ṭongsual pang a um ve thei. Kan thurel duhmi a zaten ngaithlak ih chungngung ih tungtat ah ziang si kan rel duhmi ti a lang keukeu mi kha tawite tein video edit an tuah ih thuphan reltir in tum. Zianghman a santlai cuang lo, a zate kan relmi. Cu lawng si lo, kha pawl kha edit an tuah ih Mizoram NGO pawl hnenah an kuat ih khua aw dingin thil an tuah. Tuni tu tikcu ah Mizoram bawmnak, Mizoram thawn remawk an duh cio, kan duh cio, kannih hrangah a hranpa a ṭul lo, ṭong bang awk, culture, yinci hmu bang awk, rinnak bang awk, unau kan si cia. Khua aw dingin ziangvek hmanin va tuah hman uhla kannih cu kan pipu san in sak tang le thlangtlak, ṭio thlangtlak ti lawng kan si men, miphun khat kan si ti kha nan hngilh pang ding ti ka ṭih zet. A ziang a si le tla, hi dothlennak ah kan tuahmi cio kha muyin a um ṭheh. Kan hnaṭuanmi kan tuahmi pohpoh kha tamai ah nan duh maw duh lo maw, kan duh maw duh lo maw, tamai ah a um lanta thlang ding. A um lanta thlang ding. A phuaisi pakhat, hruaitu pakhat nih thuhman tal cu kan rel ngam pei uh. Thuphan rel rero ih thuphan ih mipi bumtum rero a caan a si nawn lo. A caan a si nawn lo. Cuvekin hinah ka rel ka so ve, ka rel vivo ding. AA ṭha ten an kir lo le Kawl ralhrang thawn a bangrep ah a suak leh ding. Kannih Chin mipi hrangah Chin mipi pawl kan tho a ṭul thlang. Kan ram kan humhimnak dingah ralṭha ten kan suak a ṭul thlang. Cu vekin hinah peh aw lo zetzet ka rel ding. CDF tampi NGO thinlung kan hlon thlang ding, ralkap thinlung kan pu thlang ding. Ya tile CNA lut duh loin hi revolution a ṭheh tikah kanmah hna kan kir sal ding tiin NGO vekin kan dinmi pawl kha kan rem awk a ṭul thlang. Kawl ralhrang kan neh ding, kan neh ṭheh le a ra dingmi a tang lai. Ṭha ten AA kan ram ihsin an suak lo le cu hna dang kan nei lai ti kha mipi nih kan thei a ṭul, theitawk kan suak vivo a ṭul. Tu tikcu tu caan ah Yakhai miphun kan hua lo, AA hnaṭuan dan hi cu kan thei lo, kan lekhan lo. Chin ram sungah kan Chin mipi, kan Chin ram sung kanmah ten kan tawlrel awk ding, AA nih in tawlrel sak a ṭul lo. Cu vekin an Yakhai miphun ah annih cu uar um zetmi um, a miutai ti si le cu annih cu an zaten an tho ṭheh. Kannih Chinmi pawl kha a miutai ah kan fiang a ṭul. Cu vekin hi tawlhai hi revolution tetdan a rei vivo tikah yang si ra suak CDF tampi lakha hman kan nei hlei lo ti kha a um ṭheu. Miuchit seidat, tawlhai seidat nei ngaingai lo le a cem tiang tlin a har zet. Hihi kan fiang a ṭul. Kan tawlhai kha poisa nguici in ṭanphu kan phiat le harsatnak kan tong tikah kan tlin lo ṭheu. Kan tlin lo ṭheu. Tawlhai seidat ngaingai, a miutai seidat ngaingai nei loin hramlak ah harsa tuar, hramlak ah, cangvat lakah, ruahsur lakah harsa tuar dingin kha kan tlin lo ṭheu. Curuangah ram le miphun duhdawtnak, miuchit seidat, tawlhai seidat rori kha a chi kha nih a miutai hrangah kan ṭuan cio a ṭul. Cu vekin sum a thawhtu, nan neimi sumpai poisa a thawhtu pawl tla a miutai seidat rori nan thawh a ṭul. Nan nu le nan pa, nan sungkhat, nan unau Chin ram ah an tang lai, Kawlram sungah an tang lai. Kha pawl zalennak ding hrangah theitawk kan suah cio a ṭul ti kha mipi hnenah ka ca duh. Yang a si le tla, yang vekin thurel kha video edit in yang vekin tuah in rel sual, ṭong sual hawl hman sehla, yang ka poi lo, kei cu ka hnaṭuan ka ṭuan ringring ko. Hi Chin ram zalennak hrangah keimah le CDF Hualngo ram cu kan ṭuan vivo ding. Tu Thlantlang operation ah tla kannih CDF Hualngo ram tam nawn kan hliam. Mapu kan um sizung ah. Tam nawn sizung ah kan um ko. Nan kan ṭuan vivo ding. Hrekkhat hrangah cu Hualngo ram si hlei lo, yang ruangah Thlantlang ah ral nan do tla an ti thei men. Chin ram pumpi ralhrang kut in a luat hrih lo. Cu vekin a pahnihnak ṭha te an tlung lo le a pahnihnak kan ral ding an um lai. Yakhain ka hua lo, AA ka hua lo. Nan kan Chin ram sungah an ṭuan lo dingmi, an tuah lo dingmi an ra tuah le cu kha kha cu kei ka hrangah cu, kannih CDF Hualngo ram hrangah cu kan ram ku kan cama ku panti khuan Chin ku pain piahṭhan khuan hrangah kan do vivo ding ti kha ka sim thei tawk si hrih seh, ka lungawi. A netabik in ka phi ding i CC ei ding facang an laksak ti cu ka thei rih lo. Cu hnak sawn in Falam mipi hnenah CNDF nih facang dip 500 an dil ti cu ka theimi a um. Cun a pahnihnak, a netabik sangtu a lai kha ka phi ding i rit thei si tu la. Kanmah HPO, CDF Hualngo ram nih kanmah bylaw ah a tel ciami a um. Pathian ram zau nan ti le rit thei si. Kan theitawk kan do ding ti kha um cia. Kan Chin ram ah, Hualngo ram ah Pathian ram a kau sinsinnak ding le rit thei si hi kan theitawk kan kham ding ti si. Tu hi voi thum meisa kan khangnak si. Tu ṭum kan khangmi kha number 4 hawng 300 ṭha. Met an timi Seihcuah si Yama kha pawl kan khang lala. Cun Tonzang ah kha hawng 1000 kan khang. Kha kha cu CC hmahruainak i fehmi a si. Curuangah Chinlung ah hawng 1000 cu kan kuat. Hualngo ram i kan khangmi pawl kha, Hualngo ram i kan khangmi pawl kha cu CDF Hualngo ram palik le CDF Hualngo ram nih a kaimi pawl, ralkap nih a kaimi pawl si. A kaimi pawl si. Voi thum kan khangnak si thlang a tam zet. Cun ah malte khei rel kau ding. Mizoram kan unau kan ti. Kan unau kan ti le cu Mizoram kha rit thei si in kan siatsuah ding a si lo. Mizoram ah rit thei si a fehnak lamzin hi lamzin pathum a um. A pakhatnak ah tu Hualngo ram phiat i Rih le Ṭiau i a fehmi si. A pahnihnak ah hi na Tonzang Tedim lam ihsin a phiat i Darkhai in Bulfek Zawl, Fartlang Khawthar an timi ihsin Mizoram ah a lut. A pathumnak cu hi na Leilet Saikhumphai lam lamzin si. Himi pathum ah pahnih kan control thlang. Kan control ruangah Fartlang lam, Bulfek Zawl lam i lut dingmi hawng 1000 kan kai. Rih le kiangkap ah kan kai, kan kai vivo ding. Cun tu ni ah cu ka rel thei hrih lo, malte rel dingin thil a um lai. Himi hmu i siwa thawn pattet i kan kaimi pawl a pattetmi hi, hi ṭawhlan i a phuaisi hrekkhat i hruaitu hrekkhat thawn a pattetmi tampi um. Kha cu fiang ten ka rel ngam. Evidence tam tak ka nei zo. Duhmi pakhat ka nei lai. Mani ah kaimi pakhat kan nei sal. Khami ihsin a fiang le Tarinsa Shinlin puai vekin ziangtin a feh, ziangtin a feh, zo a phuaisi nih a pattet timi kha ka rel. Tayo in ka chiapia ding. Cumi tikah mi tampi nih in hua le ding. Rit thei si kungte, rit thei si a phurmi pawl ta phun thum in kan ṭhen. Phun thum in kan ṭhen. Hlan ihsin, rambuai hlan ihsin, rit thei si thawn sum a hawlmi, sipuai a ṭuanmi pawl hrimhrim an um. Cun a pahnih lehnak ah hi ṭawhlan i hi revolution hrang i sumhawlnak hrangah, sumhawlnak hrangah rit thei si thawn hna ṭuanmi an um. A pathumnak cu hi kiangkap i ummi Mizoram tla seh, hi kiangkap i ummi Muyit Cicwin, Muyit Siwa a hmangmi pawl an hman cop tete zuarmi a fate pawl tiin phun thum in kan ṭhen. Kan kai tam tuk thlang. Cun rit thei si hi hawng 25 hi ṭasuai an ti, kg 1 an ti, a cuai thlai ngaingai cu a kim lo deuh. A kim lo. Nan a cuai zong kg zong in rel le cu kan kai tam tuk thlang. Kan kaipi pawl hmuahhmuah a dain a control tu pawl kha phuaisi pakhat hruaitu pawl an si ti kha fiang zetin ka sim ngam. Ia ti le evidence tam tuk ka nei thlang. Zate Tarinsa Shinlin puai vek i chiapia dingin kha malte a ṭul hrih deuh. Mani i kan kai pa ihsin kha cu a kim thei ding ka zum thlang. Kha kha mipi hmaiah Tarinsa Shinlin puai vekin ka rel le ding. Kha kha rit thei si thawn pattenmi si. Tuni tu tiangin Chinland ralkap CNA le kannih pawl ti lo, ṭawhlan i a phuaisi dang nih rit thei si an kai dah maw? BE pung 2 hrawng kaimi kha Tarinsa i ṭheh kan si ve lo. Kannih cu kan do ngaingai. Cun hi rit thei si hi kanmah kan fale, kanmah thlah pawl hman dingah tla kan duh lo le cu sumdawnnak ah kan hman lo a ṭha. Cuvekin Mizoram hrangah thil ṭha kan ṭuan duh kan ti si le cu kan ṭuan kha kha kan kai ngaingai ṭul. Kannih cu a hlan ihsin, rambuai hlan ihsin Central YMA le RLYA tiin Hualngo ram ih ṭhalai pawl kha join aw cia, hi rit theih si le thil dangdang ah bawm aw cia hrimhrim kan si. Cuvekin kan unau pawl tornak kha kan tornak si ve. Kan unau pawl hrangah siatnak a thlenmi kha kanmah par ih siatnak thleng ah kannih nih cu kan tahmat ve. Cun Thlantlang operation hi Chinland Council CC operation si. CC nih a kaihruaimi operation lawnglawng kan feh thlang. Nain ralkap lamah cu hi Nakakuai Wanji COC chukhat in tasin tasin in a feh direct in CC nih a kuat ke lo nain CC operation si ti kha khatin kha na sutmi mi khun kha a fiang thei maw? Ka lungawi. No, Pu Mawi, ka van pe lolo ta ko la te, ka van i lim ta ko la te. Le pakhatnak ah AA hi zeizat tluk dah Falam laknak dingah hin an rak hruai khawh hna hnga chim awk a ṭhat ahcun an ti. Cun a pahnihnak ah Falam i Rakhine pawl nih Falam nu an tlaihhrem hna timi kong hi biahman a si hnga maw an ti. Cun a pathumnak ah CB chimnak nawl neitu nih RAF i a chimmi hi a fak ngai le zeitindah Pu Puite nangmah nih na ruah ning a si hnga an ti. Cun a donghnak bik question ah, Rihkhawdar sizung hi CI le thilri hi an ngei pah hnga maw? Zeithan lo hnga timi hi si. Tu i Rihkhawdar si lei kong i a vun haltu cu CBC mino lei in an si le mah te mah pali kha siseh law kan i lawm. Ale Falam i a voikhatnak i AA thlengmi cu Kangaw lam in Kabani ah angting in rallawn ah, rallawn in Lumpi ah an lut i Lumpi sin lei le tah tarin kan thei ve ten Falam lam ah an thiar sal i 60 pawan cin an si. Cumi hnu ah lut bet an um maw um lo cu ka fiang lo. I 60 hrawng cu an lut ve. I a hnu thleng bet an um maw um lo cu ka thei lo. Cun lei le ta CNDF ṭhana cu ah AA kuzale pawl pali nga an umnak cu rei tuk zo. A rei tuk zo. Ka minu lut bet an um maw um lo ka thei lo. I 60 hrawng kha cu an lut ve ko. Cun khami ṭhe pakhat ka yang si ta. Falam ah nu an tlaihhrem hna timi kongkau kha a hmaan maw hmaan lo timi kha si. Pahnihnak cu. AA phanmi maw? Aw, AA pawl nih khan si. Nunau tlaihhrem kha maw? Kha kha. 1977, 78 hrawngah thil thlengmi si. Palik training rak kaimi si. Tui AA pawl an si lo. Yakhain miphun 1977, 78 hrawng si phun hnih ka kai Falam kan Falam phun hnih ka kai laimi ei khapi kum i thil thleng si. I 80 hrawng kha Falam ah palik tin an rak kai pawl nih kha an rak tlaihhrem i khami sin khop pum buai in a rak buai dah. Kha kha an lungawi lo i Falam mi kan that ding tin zan ah mi 50 rual nam thawn thing thawn, thingtan thawn an ra suk i Falam khua mino pa pavalai pawl muahmuah nauhak tiangin a khuabuai in a rak buai dahmi si. 1977, 78 hrawng si ding ka zum. A kum ka nauhak lai, ka phun hnih lai si, ka fiang cia lo i a kum kha ka rel sual pang ding i a nasa 24 hrawng kha sizung an iang lo i Kalemyo lam sizung an kuat si kha na kha a thi tla an um hmang kha kha a hmaanmi si. Cun pakhat sal AB i an pyo i su khuan si tu RFA i a relmi kha cu amah ku pain luan lak khuan si vai nan ṭha ten hei ngai awla amah thurel le thurel kha a el awk kha Kawl ralkap le CC pawng in in do a ti. Cumi ṭhe ah Kawl ralkap sakhan hi CB nih nan lakmi maw tam, CC nih ti, CNF UC mi CC nih an lakmi tam sawn kan nih nakin a ti lala fawn. Ṭangtlang si le yang tin i Kawl ralkap sakhan cu kan lak ding i, cun an nih vekin a pi yu tuai ti bual sakhan vek, a Ṭhin Shu sakhan, Tuphei sakhan ti vek kha i kan nih a pi yu tuan kan lak dah lo cu, kan nih cu nunnak le thisen kan seng ngaingai i, ti bual sakhan ah thisen far khat a far lo i, cu vekin Tuphei sakhan ah a far lo i, kha kha thisen far lo in an nih cu an lak thiam i, Kannih nih cu kan lak thiam lo i cun Matupi tla anmah lakmi si lo, AA lakmi si, Cindui tla anmah lakmi si lo, AA lakmi si. Kawl ralhrang um lomi Lailenpi ti vek kan ting sold out ti vek tla kha ningzaknak thiam sehla cu kha vek kha rel rero ding an si lo i thil dang mi khun dang a um maw le? Rihkhawdar sizung kong kha, CI thil rian nei le nei lo mah kong kau kha sisehla cun one last question ah atu lio cu video an khawmmi tete ah khin ralhrang zalennak timi na chimnak te kha video kha an in kat le ralhrang zalennak timi kongkau na chimmi te kha an lak ngai le mah kong te zong ah khan nangmah nih chim bel na duhmi hna um sual ahcun mah kong te zong kha a donghnak ah vun kan fianh chih te law kai lawm. Minung tla cu thu kan rel rero le le ṭong sual pang um i a khami ṭongkam fang pakhat te kha va phisin rero ṭul ka ti lo i a zate nan ngai le ralhrang kan do maw, kan bawm maw ti a lang ṭheh ko i kha cu phisin ṭul lo. Rihkhawdar sizung hi khuaisik thei a sin kan thleng ṭheh zo nain thilri tampi kan ṭul hrih lai. X-ray set ti vek thil dangdang ṭulmi kan nei lai. Tu ah tla Thantlang operation ah kan ralkap liam tuar kha 10 an um i khana a yi paw khuaisik dingmi Victorian khua i cumi lo cu kanmah sizung ah in refer sak i khami ah khuai ding ṭul pawl kha tuan khuai rero ko. Cu lawng si lo, nau nei le iangkim tla khuaisik hmuh tiangin tuah dingin CIO an panga kan nei ve i nurse ṭuanmi pasarih thawn thilri cu kan nei kim lo nasa. Tawhlai i si vekin masiya, masiya tu a cang thei dan dan in kan khuaisik, kan poimawh bikmi cu X-ray set si. Kan nei thei hrih lo nain Champhai ah X-ray an va lak i khami X-ray vekin kan siavuan pawl nih an khuai thei. Thilri cu poimawh cu kan ngah nasa nain thlakhat thlakhat ah mi thawng thawng in mipi cianmai sawngsawng hmuh kan tuah thei. Cun mi tu relmi ṭong sual ti cu zo ta ṭong sual lo an um lo pi, ṭong sual pang um si, kan ṭan na tuk le kan iang lo ah ṭong sual pang um ṭheu si. Lu i hrik um maw um lo hi te kuti va hawl rero na cun ṭong sualmi cun va hmu ngah ding i nain a thupi sawntu cu kan relmi a zaten chung in an ngai le khakha a fiang ko i khami ṭongkam pakhat te va ṭong sual ruangah khatian tuah le cu khami a tuahtu a edit tu nih kha amah nih a zum lala ko ding an nih CB pawl cun dan si. Ale, khati khan a cemnak ta ka hei sim ci lawlaw ding i kan plan lam thu lai ka thei lo. Ya ti le khalam kha kei ka ṭuan si lo ti kha ka thei lo. Cun a hla tuk i ramsung le ramsung um kan si nain phone biak thei tla si cuang lo. Kannih kan umnak kiangkap ah Kawlram phone a um lo, India phone kan hmang, annih lam ah Kawlram phone an hmang lala cun a hla tuk. Matupi lam thu hla tla i ka thei lo mi tam zet ka thei ding mi in sim ti lo cu ka thei lo, ralkap dan ah sut dan si lo. Tu ah tla Thantlang operation ah kan CS nih a hruai. A ṭulmi ka thei dingmi in rak sim. Cu lawng si ko. A dang ten ka va sut lo. Cun kan ralkap tampi an um Thantlang do ah. Ka va sut dah cuang lo. Cun phone line um lo tikah CS nih ka thei dingmi le a ṭul a timi in rak simmi lawng ka tuah. Hi lam Tonzang lam, Taingen lam, hi lam kha keimah ka mawhphurhnak deuh si tikah kha lawng kha ka thei. Ralkap ah thei tam tuk hi thil ṭha si lem lo. Kan thei ding tawk kan thei le cu a tawk ko. Kan plan lam thu la kha ka thei lo. Cucu ka phi thei tawk sisehla. Cun iangkim hi a hramthawk a um. Kan Pathian thu ah tla a tirin thu a um ti si. Kan Bible thianghlim, kan ca thianghlim ah a tirin thu a um ti si. Hinah kannih CDF Hualngo ram le a dangdang tla a thawk ah a thawknak thu a um. Khami thu pawl kha thuhman kan rel le an thinheng, an hua, rel an siang lo, rem aw kan duh lo ti. Voi ziangzah remnak dingin auh cu no cu khan in kan rak tuah ti pawl tla tuni tu caan ah kan rel lo. Voi tam tuk kan rak tuah, CJDC sin dawi suak in tum. A phunphun in CJDC ah kha member men kan si lo. A hramthawktu ah kan tel. Nain khasan lai ah media an rak cak tuk tikah a phoihsi tum tuk, CNF thawn tla level vek ah an ruat aw tikah dawisuak in tum. Veto power an nei ruangah in suspend, a netabik mianna sung i ciananak ah thu tampi ka rel tikah khanai sin i CJDC nih in pomsal, in pomsal tikah CJDC in kan suak ti si lala si. Tuni tiangin CJDC kan lut sal ti um loin CJDC a thuan nei thotho CJDC san lai ah. Cu vekin NUG kan join lo an ti, ICNCC thawn an join, NUG sin hlawknak cu lak thotho. Cun a thok ah a hramthoknak thu a um. Kan ram sungah Lusei ṭongṭong hlah, Mizo ṭongṭong hlah, Zahau ṭongṭong aw, na ṭong lo le lo kap that ding ti vek tiang lawng si loin khuakip ah hronak, vonak, kanmah rori hman kha pitming voi hnih thum an rak pek dah. Muisiwa le Rittheisi le CJDC le CNF nih a khammi cozah ṭenna ṭuanmi kan kaimi Falam mi nan kai tiin ralong tumin mi 39 thawn in kap dingin an ra dah. Cumi hlanah an Defense Secretary hlun Salai Pa Biak Hau in kanmah Liando camp kan sakmi kha kap dingin an ra lut dah. Cumi ṭheh ah ṭenna ṭuanmi Setci pakhat CNF nih a sangmi lawngtum in Doikhel kiangah Peter Thang nih pinming a pek dah. Khatiang rori tiangin a hlanah thil an rak tuah. Tuni tu caan ah kha pawl thudik kan rel le an hua lala fawn. Rel an siang lo. Remawk nan duh lo an ti. Remawk kan duh lo si loin remawk dingin CJDC nih nanmah ten rang hnih hnai awk uh tiin CJDC nih thu a ret. Remawknak dingin meeting ko dingin kan ti, voikhat hman an duh lo. Kan thuai nan lut lo le, si lo le, CDF Hualngoram nan ṭhial lo le, kan hmuh thei lo ti tiang rori in anmah nih thuletnak lawnglawng a um. Tu caan ah thiamthu rel rero an tum. Thudik le thuhmaan kan rel le an hua lala fawn. CJDC ah an lut duh lonak tla thil dang ziang hman a si lo. CDF Hualngoram a um le Chinland Council ah an lut duh lonak tla thu dang ziang hman a um lo. CDF Hualngoram an um, Chinland Council in an suak lo le kan lut thei lo. An suak lo le tla kan tangah, kanmah CNDF tangah an um le lawng Chinland Council ah kan lut ding ti rori si ko, thil dang ziang hman um lo. Kha pawl hmuahhmuah kan rel sal le an thin a heng lala fawn. Thuphan rel le rem a duh lo in ti. Kannih nih miphun in kan hua lo, annih nih cu Pathian thu biakinn i Pathian thu sim nih Mizo hla, Mizo ṭong i hla a sakmi hman kha an duh lo pi. Kannih nih kan hua lo. Annih nih cu miphun zawng in in hua. Lairal ah biakinn ah Pathian thangṭhatnak hla Mizo hla in a sakmi hman kha complain an tuah duh si. Khavek tiang rori thinlung pumi kha ziangtin ṭha ten kan um tlang thei ding. Tu ah Rih le Ṭiau kan lak sal ding an ti tla thil dang si lo. Rittheisi kan kaimi pawl nih Rih le Ṭiau nan lak sal lo in nan control lo le cu sumpai kan thaw nawn lo ding ti rori in a ciat an kain ruangah Rih le Ṭiau kan lak sal ding ti rel rero an si. Khatiang kha mipi nih kan fiang a ṭul. Ziangkim hi a hramthok a um. Ziangkim a hramthok a um. Cuvekin a phunphun i Chin Brotherhood hrangah war ah a phian rerotu, video phian hngiatkat a tuahtu pawl kha ralhrang an do dah maw? Ralhrang do lawng si loin hi dothlennak hrangah sumpai ziangzat an thaw dah? Ziangvek hman in va tuah hman sehla, ka thuanthu ka ngan rero, keimah le keimah mipi nih an ngan rero. Cuvekin Ralhrang a domi pawl thuanthu hi tamai ah a rak cuang le ding, mipi nih an ngan vivo. Tamai ah a cuang le ding. Kan ṭuanmi nih ziang kan tuah, ziang thinlung kan pu ti kha tamai ah a lang leh ko ding. Ziang vekin kan ṭongsualmi rak bawh rero hman uhla kan hnaṭuanmi, kan ṭuan rero laimi nih thudik a sim thotho. Cuvekin CB thuhla hi kei cu ka sim lo, sim tlak ah ka ret lo. Ziahtile CB ih a telmi ZFU Zoland Tedim ram sungah ZRA an um, CDMC in an um, Tedim PD an um, ZFU an um. Curuangah CB nih Tedim myo kan control timi tuphan. CNDF nih Falam myone kan control an ti tuphan. Falam myone sungah CDF Hualngo ram a um, CDF Zangiat ram a um, Hlawnceu a um. Falam myone pumpi kan control an ti cu tuphan. Mindat cu thotho tampi rel ṭul lo. Kanpetlet cu thotho tampi rel ṭul lo. Matupi cu thotho tampi rel ṭul lo. An control mi hi myone hming kha an sal rero. An ṭong ringring. Nain an control mi hi za ah 15 an control lo ti kha mipi nih kan fiang a ṭul. Matupi ah tla a si cuang lo. AA thawngin, AA cangnak in Matupi myo pawl lak nain Matupi myone pumpi CB nih an control lamlam lo. Cindui myo AA cangnak in an lak. A Cindui zate in CB nih an control maw? Khakha mipi nih fiangte kan ruat a ṭul. Cuvekin rel ṭul ah ka rel lo. Kei nih fiangte ka thei ciami a um. Kan pipu san ihsin Chin a ti aw duh lomi Zomi le Chin amyotha aphwechuk, Chin kuzapyumi Zomi le Chin kha Chin Brotherhood an si ringring te pei maw? Zomi, Chin hman a si duh lomi Zomi kha kan pipu san ihsin Chin si duh lomi Zomi le Chin hmuahhmuah kuza ka pyu ti a ngaingai ih Falam myone pumpi hman kuza pyu thei lomi myo nuaisu pakhat hrawng lawng kuza pyumi kha Chin Brotherhood an si thei pei maw? Cun kan Pu Zing Cung nih a rel vekin, kan Pu Zing Cung nih a rel vekin, Chin le Chin ah mahamik a ṭul maw? A ngaingai ruat sal sehla. Chin cu a ṭul caan ah unau kan sinak a lang ṭheu. Tu ah tla an mipi, an relmi an mipi nih hi anmah hi za ah za an ṭhokhan maw? Mipi a tam sawn ni cu miphun dang kut ah, Kawl ralhrang kut ah, miphun dang Khrihfa si lo mi miphun dang kut ah an ram hi an pek siang ding ka zum riai lo. Ka zum riai lo. Mi pali nga barawh zat hman kim lo te ruangah Chin kan ṭhen aw cuang lo ding. Chin a yi ci in tui ni de an ti. A poimawh caan ah cu kan Chin sinak khui ram ah tla sisehla, ziang miphun na si Chin, myo nuaisu ti lawngah Falam, Hakha, Thantlang, Tedim, Matu, Mindat kan ti awk ṭheu. Kuza in pyutu cu Chin thotho si. Cuvekin a poimawh caan ah a poimawh vivo. Anmah lawng si lo, anmah hruaitu hrekkhat pali nga barawh zat kim lo te nih an fehpi rero in vekin kha rei an fehpi lo ding, buai a ṭul in ka thei lo. Chin an sinak kha a rak lang leh thotho ko ding ti kha kei cu ka zum dan si. Cun thil ṭha le thil dik, kan ram zalennak hrang, kan miphun zalennak hrang kan ṭuan ti kha a tam sawn an ralkap le hruaitu, an hruaitu tampi nih kha an hngilh cuang lo ding in ka zum. Na feeling, a feeling tukmi, a rit i rit cil pawl mi, barawh zat kim lo te buaimi kha kan buaipi rero a ṭul lem in ka zum lo. An ralkap thinlung ah tla a thiang ko ding. Ziahtile kan ram le kan miphun luatnak hrangah nunnak tampi an pek. a thawk ihsin khami hrang ih rak thawkmi hruaitu mimal te nih an duhduh ih a tlun ih an mer rero kha ziangtik hmanah kumkhua in an mer thei lo ding. An ralkap pawl thinlung ah ram le miphun duhdawtnak, Myochit Seidat, Tawlai Seidat an nei ruangah tuni tiang ralkap ṭuan ah kei cu ka hmu. Curuangah tuni tiangin an ralkap pawl hi ral vekin ka zoh lo. Ral vekin ka zoh sisehla an lut an suaknak lamzin pawl hmuahhmuah kan um ṭheh. Buainak kan tuah ding. Kan tuah lo. Ziangahtile an ralkap pawl thinlung a thiang ti ka fiang tuk. Tu hlanah ral kan rak do tlang ringring ṭheu. An hruaitu pali nga te ih duhduh ih rel rero mi kha mipi nih tla kan buaipi rero ṭul lem in ka thei lo, kan buaipi sawn dingmi cu kan ram sung ihsin Kawl ralhrang ziangtin kan dawisuak ding, ziangtin AA kan dawisuak ding kha sawn kha mipi nih kan thinlung ah um sawn sehla ka duh. Cuvekin ziangkim kha a feh vivo ding, kan ṭuanmi, kan tuahmi pohpoh kha mipi nih an thei, Pathian nih a thei. Cun kan nitin hnaṭuanmi kha tamai ah a rak lang leh ding. Kan ṭuanmi nih, kan thil tuahmi nih kan thinlung put a lang leh ding. Kei cu tuni tiangin thlahrun awk dak ding pakhat hman ka nei hrih lo. Cuvekin ku lik pia ku lung de ka ti rori ko. Hlawknak hrangah ka ṭuan lo, mi pumpak hlawknak hrangah ka ṭuan lo, kan miphun kan ram a hlawknak ding le kan miphun kan ram ṭhansonak ding le kan miphun kan ram a zalennak ding hrangah ka caan hmuahhmuah ka pek. Curuangah ziang vekin in ṭaikhai le tla ka hnih men poi ka ti lo. Ka ṭuanmi thei ti kha ka sim thei tawk si hrih sehla ka lungawi. Nidang ah kan tong aw sal ding mipi tla.